La pluie avait cessé, les nuages de la dernière averse roulaient à l'horizon, vers les hauteurs de Détain et Bruant, que noyaient des hachures grises, et la ville prenait une grandeur triste. Des nuages menaçaient encore ses alentours, l'autre réel était paisible au-delà des alarmes. L'existence est une longue attente de ce que l'on redoute. Ce moment troublant renfermait tout le danger intrinsèque à l'acte même de raconter des histoires. Une fois engagé, plus question de faire demi-tour. Les menaces dont Catan était l'objet étaient de plus en plus précises. Parfois on tue en secret les hommes, mais on est tué à son tour. Rien n'est plus dangereux qu'une idée quand on n'a qu'une idée. Si aucun autre péril ne menaçait son esprit déprimé, il serait quitte pour se satisfaire, comme l'imbécile, avec des larves et des fantômes d'idées, et marcherait vers la mort dans la consolante illusion de rester un sage. Cette âme tremblante qui frémissait où il n'y avait pas la moindre apparence de danger, n'avait-elle pas toute la timidité de la chouette? Il s'était accroché à ses secrets, l'attente était devenue son habitude, son métier, pour explorer les secrets du hasard, autant qu'il est permis à la raison humaine de le faire. Catan apprenait que souvent elle condamnait ce qui paraissait à ses yeux la justice. Son air, aussi mobile que les lueurs de la torche qui l'éclairait, passa de la surprise à l'inquiétude, de la terreur à la gaieté, de la tendresse au rire, puis il nous aperçut derrière le tronc du gros laurier, et se retira confus de la fenêtre. Sa main abandonna le volet qui battit librement la muraille. Gisèle ouvrit la bouche comme si elle allait avouer quelque secret. Catan, étouffant d'un désarroi indicible, la garda longtemps sur sa poitrine, en mêlant ses larmes aux siennes, et en lui faisant le serment de ne jamais aimer personne autant qu'elle, car, même si son existence n'avait pas été exactement celle que Gisèle en racontait, à un niveau donné de perception, il n'y avait pas d'erreur, de dissimulation, ou de faux semblants.